Oke, untuk video selanjutnya yaitu proyek tentang menghidupkan satu LED dengan tombol ya. Di sini yang kita perlukan adalah tombol taktil switch ya. Ada tombol. Kemudian di sini ada satu buah LED. Tombol ini ya kita sambungkan ke pin ya nomor 7 dan kemudian untuk LED-nya ini kita masukkan ke pin nomor 12 ya. Bisa langsung kita hidupkan Arduino-nya ya. Nah, di sini ya tombol atau LED ini akan on off apabila kita tekan ya, maka dia akan on. Kemudian kalau kita tekan, maka dia akan off ya, seperti ini. On. Dia akan on, kemudian dia akan off seperti ini ya. Nah, kalau kita menekannya hanya tidak terlalu kuat, maka dia akan tidak menyala ya. Tapi kalau kita tekannya lebih dari 1 milisecond, maka dia akan mati ya. Ya, seperti ini. On. Kemudian kita tekan lagi off ya. On, kemudian off. Ya, seperti ini rangkaiannya. Kemudian bisa kita off kan ya. Kemudian untuk resistor di sini saya pergunakan resistor 47K ya. Ini 47K untuk memberikan tegangan ke tombol dan ke pin 7 Arduino. Demikian tutorial kali ini. Sampai jumpa di tutorial berikutnya.